Ӕнӕмӕнг хъӕугӕ хойрӕгты ӕргътӕ бӕрзондӕй-бӕрзонддӕр кӕнынц. Уый фӕдыл цӕрджытӕ хъаст кӕнынц. Парти Иугонд Уӕрӕсейы кусӕг къорд сбӕрӕг кодта продуктты ӕргътӕ. Ӕрзылдысты Дзӕуджыхъӕуы хойрӕгты егъаудӕр дуканитыл. Басгӕрсты архайдта ме мкусӕг Дзӕдзойты Фатимӕ дӕр. Картофы кило Дзӕуджыхъӕуы у дыууынӕй фӕндзай сомы онг, къабуска у ӕртынӕй 40 сомы онг, Хъӕдындз балхӕнӕн ис 17 сомӕй дыууын сомы онг. Ӕппӕтӕй зынаргъдӕр у уырыдзы. Иуӕй-иу дуканиты йӕ аргъ 100 сомӕй дӕр ахызти. Фӕлӕ ис, сӕйраг хойрӕгтӕ сӕхи аргъӕй кӕм уӕй кӕнынц, ахӕм дуканитӕ дӕр. Афтӕмӕй халсартӕ ис самал кӕнӕн дыууын 30% асламдӕрӕй. В нашем магазине нет наценки на капусту, вот у нас ноль наценка, вот морковка у нас абсолютно тоже. Мы, то есть мы стараемся придерживаться на те товары, которые мы можем, придерживать наценку ноль, потому что не, ну, не все могут сейчас себе позволить в это тяжелое время купить что-то. это капуста и морковь? Картошка, потом сахар у нас, яйцо. Халсарты ӕргътӕ ацафон хӕрдмӕ уый тыххӕй ныццӕвынц ӕмӕ фароны тыллӕгы ӕвӕрӕнтӕ фӕуд кӕнынц, ацы азы тыллӕгӕн та нырма раджы у. Амалхъом адӕмӕн сӕ сӕрӕндӕртӕ уый хынцгӕйӕ архайынц сӕ продукци зынаргъдӕрӕй ауӕй кӕнын. Фӕлӕ цӕрджыты фылдӕрӕн ахӕм аргъӕй сӕ бон хойрӕгтӕ балхӕнын нӕу. Середина лета и такая цена. Эти не надо. А на да? какие продукты вы заметили, что поднялись цены из-за овощей? Вот резкий скачок на что-то был. Вот помидоры подорожали. Парти Иугонд Уӕрӕсе снысан кодта кусӕг къорд. Сӕрмагондӕй бӕлвырд кӕндзӕн республикӕйы халсарты ӕргътӕ. Куыд рабӕрӕг, афтӕмӕй базарты ӕмӕ дуканиты хойрӕгты аргъ у алыхуызон. Уыцы хицӕндзинад партийы уӕнгты ныхӕстӕм гӕсгӕ хъӕуы аиуварс кӕнын ӕлхӕнджыты пайдайӕн. Обходим магазины, да, и уже как бы смотрим на политику, на ценовую политику всех магазинов. Хотелось бы, чтобы все магазины работали по одной ценовой политике. Предполагается согласование в первую очередь с учредителями сетевых магазинов, да, там, потом уже непосредственно с сельхозпроизводителями для того, чтобы как бы скачка, такого существенного скачка цены не ожидалось, и как бы чтобы наши жители, жители нашей республики могли спокойно приходить и как бы по минимальной цене покупать продукты. Халсарты ӕргътӕ фӕфылдӕр сты ӕгас Уӕрӕсейы. Уавӕрыл хуыздӕрырдӕм сахаддзысты дуканиты ӕмӕ амалхъомты хсӕн бадзырдтӕ. Сӕрмагонд гӕххӕтмӕ гӕсгӕ ӕнӕмӕнг хъӕугӕ хойрӕгты ӕргътыл къаддӕр ӕфтаудзысты. Уӕдӕ партийы уӕнгты ныхӕстӕм гӕсгӕ хъӕуы байгом кӕнын армукъатӕ дӕр. Уым фермертӕ сӕ продукци уӕй кӕндзысты йӕхи аргъӕй. Партийы регионалон хайады секретарь Таймазты Артур куыд фӕнысан кодта, афтӕмӕй ӕнӕмӕнг хъӕуы ӕргътӕ фӕкъаддӕр кӕнын. В некоторых магазинах цена на овощи действительно завышена. В ближайшее время будем встречаться с представителями торговых сетей, чтобы выяснить, почему цены так выросли. Надеюсь, в этом нам помогут профильные министерства. Эта тема актуальна, она затрагивает абсолютно всех и, соответственно, требует оперативного решения. Нудӕсӕм июлы парти Иугонд Уӕрӕсейы фӕзыл ацыд Уӕрӕсейы хицауады ӕмӕ регионты разамынды ӕмбырд базарадон центрты минӕвӕрттимӕ. Ныхас дзы кодтой халсарты ӕргътӕ уромынӕн мадзӕлттыл. Фыццаг хатдзӕгтӕ скӕндзысты дыууӕ къуырийы фӕстӕ. Ныр та уал бӕстӕйы цӕрджытӕ зӕрдӕ дарынц, хойрӕгты ӕргътӕй сӕ зӕрдӕ кӕй барухс уыдзӕн, ууыл. Дзӕдзойты Фатимӕ, Игорь Войцеховский, Ирыстоны хабӕрттӕ.